lé ? Lé la, é ou mèm ? Lé la, lé la. Ou pa ni tousèl zordi, ou ? Ah non, moin lé vni avèk mon group, mi pé dir ofisièlman ke moin néna in super group. Mi pé prézant aou. Bien sûr. Du kou, na Néné. Bien sûr. Kisa i koné pa Néné isi, hein ? Voilà, Néné, ben koman sa va, ou ? Ah, moin sa va, ben, kan la rankont moin, la di, fo nou fé in afèr ansanm. Hein. Apré, nou la réini kèlk zami ke nou té koné avan. Ouais, ouais. É ben, alor, kisa néna kom zami konmsa ? Ben, lavé Rich, Monsieur Gacha. Lavé, li lé toujour la. Hein ? Dominique, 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 le bassiste, hein ? Oui, le bassiste. Ouais. Le bassiste ke nou la rankont anou, néna bientôt pétèt 5 an, 6 an. Ouais, ouais. Ouais. É ke nou la sinpatizé, ke lanbians i pas bien, ke nou antann trè, trè bien. Ouais, ouais. Donk, li préfèr 5 moi ke 4 moi, li, hein. Ou koné, hein ? Bonne harmonie. Ouais, li préfèr 5 moi ke 4 moi, parske dan son gitar, na 5 kord. Voilà. Bon, sé sa. Donk, néna Pascal, ke la zoué avèk moin an Métropole, épi Métropole, nou koné anou. Ah ouais. Voilà. Ke li bat tanbour. Hein ? Li bat bien tanbour. É sé Pascal la prézant amoin Tony. Ah, Tony, é Tony, ou lé klavié, ou zoué in pé piano, ou fé, koman i di sa, dan lorganism ? Oui, ben, in ti pé polivalan. Polivalan ? Au niveau de la musique, in ti pé la bas. In ti pé tout. Mé zot tout lé la, i fé in ti pé tout zafèr, zot, hein. Tony la bezoin d'in kayé. Li la bezoin d'in kayé. Li la bezoin d'in kayé avèk in stilo konstaman. Dakor. Si li na poin sa, kan li la bezoin d'in Peugeot, sé kayé laba, non, mé, lé fini. Ben, li ékri son partision toultan, li. Toultan, li ékri son partision. Ah ouais. Si i mank in not, sé l'asidu, sé l'asidu. Ou lé plis partision ke a lorèy ? Non. Ben, in pé lé dé. In pé lé dé. In pé lé dé. Ouais, ouais, ouais. Non, mé erèzman, li fé sa, parske défoi, nou rat zafèr, li di, non, lé gars, nou zafèr, tiens, la. Ah ben oui, li di, non. Ouais. Li di, non, lé gars, nou zafèr. In ti dièz, in ti minèr, in ti, hein. Li remèt anou a lord, sé égzaktoman sa. Donk, se group-la i apèl koman ? I apèl Musicos, les Musicos de mode des Tropiques de Paris, parske mi fé parti dé Tropiques é an mèm tan, nou fé an mèm tan in omaz a Jean-Paul, parske nou mèt Jean-Paul Volnay, hein ? Jean-Paul Volnay, nou mèt dé troi morso Jean-Paul avèk, pou animé osi. Voilà, voilà. Alor, nou va fé in morso, la, in promièr shanson, la, talèr, zis nou va fé in ti morso, voilà, pou voir in ti pé sak zot lé kapab de fèr avèk Mode, bien sir, ki sera la shanson, hein. La promièr shanson i apèl ? I apèl La Festiria, parske sé in repriz de Marley. Donk, nou sink dan le mèm tempo. Ouais. Donk, nou vé fé dé repriz, mé dé repriz ke nou retap nou mèm. In ti pé kustomizé a zot fason, plis kustomizé a nout fason, voilà. Ouais, ouais. Avèk in ti karès, in pé. Oui, Mode, zot i refé le kol, zot i refé la shemiz, zot i refé in ti pé le pantalon, zot i resèr la sintir si lé tro séré. Exactement. Donk, zot i remèt ali avèk in abi in ti pé au goût du jour. Nou mèt in ti pé plis de dousèr parfoi, in ti pé plis de peps pou dot foi, é voilà. Voilà, voilà, hein. Donk, nou fé pa du copier-coller. Donk, an fin de kont, nou pran in shanson ki plé tout le moun é nou mèt anou a travay la-dsi, sur des aranzman, sur des fason ke tout le moun i plé. Tan ki plé pa inn, ben, nou zèt. Mé i fo nou sink lé OK pou laranzman. Lé bon. Nou va alé voir sa tout de suit. Voilà. Nou va alé voir sa tout de suit. Donk, nou la fé Stéréo Up, fason bossa, reggae. Dakor. Lé bon. Voilà. OK. Alé, a tout de suit. It's been a long, long time since I got you on my mind. Now you are here, I said it's so clear. It's best to walk you, baby, just you and me. Come on and stir me up, little darling, stir me up. Come on, baby. Come on and stir me up, little darling, stir it up. Ah, ah, ah. It's a world, I be just fire. Sun I satisfy. It is a fire. Set us free every minute. ankor la, nou revien, hein, apré sèt promièr shanson la, hein. Maud, sé toujour ou la shantèz du group. Banna la fé an sort ke i doi pa ou tout le travay. Oui, mais après, j'ai envie de dire que ils ont un gros boulot quand même derrière. Bien sûr. Et je sais pas qui a la meilleure des positions au final. Et c'est ce qui fait vraiment l'harmonie de notre groupe, en fait, hein. Bien sûr. Et tu connaissais Néné comme un super guitariste, mais est-ce que tu le savais aussi chanteur ? Ah, Néné. Hein ? Néné, hein ? Té koné Néné té shantèr ? Hein ? Nou la dékouvèr. Zot la dékouvèr. Sé Pascal, koman i di sa dèrièr laba ? Micro, li osi, li la dékouvèr osi. Li la dékouvèr osi, hein. Non, mé sé kan i pran de laz. Non, mé le nouvo métié i apèl shantèr fagotèr. Shantèr fagotèr. Voilà. Sa, sé, voilà. Ouais, ouais. Ou shant souvan de la mizik dé zartis k'ou èm bien, bien sir, mé avan, moin té shantèr dan lorkès bal, on va dir. Hein. Ke ma komans par sa, shantèr bal. Ma komans ma karièr dan in group an tan ke shantèr bal. Ah bon, dakor, dakor. Oui, avèk lé Machine Blues de Lassibou. A kèl landroi sa ? Ben, sété Tampon. Ah, avan de partir an métropol. Oui, avan de partir an métropol. Mé ou parl la d'in tan ke mèm mon bann kamarad na 20 an, i pé pa konèt, sé pa posib. Ah oui, voilà. Ouais, mèm... Li lavé ankor la voi. Ah ouais, mèm li koné pa, moin, anfin. Hein, Pascal ? Li lavé ankor la voi. Li lavé ankor la voi. Oubien le bann moun té sou, hein. Ah, zot la osi, non. Lès ali in pé trankil, s'il te plaît, hein, hein, in ti pé, in ti pé. Nou na bezoin koz in pé avèk li ankor, nou, la. Ouais, sé avèk landroi, sa kashèt. Sa pa kashèt, ba, sé la bout. De tout fason, isi, na landroi. Na landroi isi, na kashèt isi. Na kashèt isi. Mé la, ou sa kashèt ankor sur sèn, parske nou sa retrouv azot ankor sur sèn. Ah, ba, alé oir Maud. Alé oir Maud, hein, Maud ankor sur sèn avèk in ot shanson ankor, hein. Sé sa. In ot repriz ankor, hein. Mais je me souviens plus du nom. Gard sa, gard sa. Eh, ou la aprann ali, ou la di ali konmsa, ékri si papié. Li la ariv isi avèk in paké papié. Déza, la plas pou mèt le papié, li lavé poin. É la, li di aou konmsa ke li koné pi la shanson. Ben la, mi kroi sé Stand By Me. Stand By Me. Ah, oui, sé Stand By Me. Ah, la, hein. Ah, je suis désolée. Une reprise compliquée quand même. C'est une reprise que j'affectionne particulièrement, que j'ai proposée aux musiciens, du coup, et ils m'ont suivie vraiment avec beaucoup d'énergie et beaucoup de grâce. Ah, de grâce ? Banna i fé sa, zot. Ah oui, la grâce. Ah oui. Gard sa, Pascal. La, sé la grâce. La grâce. La grâce de Dieu, peut-être. La grasse matinée. La grasse matinée. Ah oui, sa, li koné. La grasse matinée. Hein, dan la gras sou matin, i doi fé la grès. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Le Brexit, c'est pas encore pour la Grèce. Je veux dire. Alors, cette chanson-là, combien de temps de répétition, combien de temps ça la pran sur cette chanson-là pour arriver in fine, comme on dirait en bon latin, à pouvoir sortir une chanson comme ça ? Ben, sa fé plis de 6 moi, 8 moi nou lé ansanm déza. Ah ouais, ouais, ouais. Hein ? Nou lé antrin pofine, nou pofine, nou pofine. Ouais, nou té, nou... Ah bon ? Ou lé pa o kouran ? 6 moi nou lé ansanm. Ah, 6 moi nou lé ansanm, ou lé pa o kouran ? Non, nou tout ansanm. Hein ? Hein ? Ouais. La kominoté, nou. Ouais, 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 ouais. Donk, 6 moi à peu près pou sortir sa. 6 moi pou, néna dot tit, hein. Ouais, ouais. Mé la, nou la shoizi, nou la fé, falé fé in shoi de sink. Ouais, ouais. Donk, la fé in shoi de sink. Dakor, ok. É la, sé prop konpozision osi ke li shant, bien sûr. Voilà. Pascal aussi, qui va faire découvrir à nous bientôt, on espère. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Voilà, Pascal aussi, c'est un chanteur, un petit peu mieux que Néné. Néné. Bah, nou atann sa avèk inpasians, Pascal, hein. Un petit peu différent. Ouais. Mé inn na la voi, lot na pi. Té, mé arèt annuiy ali, parske erèzman, nou ékout loto solman, ouais, la, ah oui, pa ni avèk banna, hein, parske sinon, té lès oté, hein. Toujours assurer ses arrières. Voilà, voilà. Ben, ékout, nou va asir zot zarièr osi avèk sèt shanson-la tout de suite, hein. Lé bon, nou revien dan in ti instan. Rès la mèm parske nou revien ankor la, hein, lé bon ? When the night has come and the land is dark, and the moon is the only light we see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me. trouble as you stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand. Stand by me. Stand by me. Alor, Néné, hein ? Super morso, hein ? Dé repriz konmsa. Poukoi avoir shoizi dé repriz pou inkarné in ti pé sèt formasion-la ? Bin, nou la shoizi dé repriz ke la plipar dé jan de 7 a 77 an la koni é i èm. Voilà. Sétadir kan Oui, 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 alé-y, alé-y. Sétadir kan nou sort an piblik, kan nou sort an piblik, lé jan i shant avèk nou. Ouais. Ou konpran ? Ouais. Donk, i fo fé dé shanson de 7 a 77 an. Ah ouais. Donk, ou sa pa fé. Bin, sé la 78 an, lé foutu. Voilà. 78 lé foutu, hein. É si na 6 an, bin, lé bati osi. Lé bati osi. Donk, bien, sèt fason de parlé, sé la blag ki di de 7 a 77 an. Oui, bien sûr. Donk, on va dir de 0 a 100 an. Ouais, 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 voilà. Sa i pas myé. Parske Jeanne Calment i gingn pa. Jeanne Calment i gingn pa. Sa, non. Sa, non, lé fini. Bon, donk, alor, poukoi avoir inkarné, réinkarné, prèsk néna in bonpé té fine mor, hein, bann mizik la, hein, é zot la remèt ali o gou du jour. Non, parske sé dé shanson koni ke, ke la mark osi ke la mark anou pandan tout le monde. Nout zénès é donk, nou arèt apèl anou san sousi. Ah ouais. Voilà, é bin, shakinn i amenn son gou d'sèl, i di sa lé pa bon, sé pa bon, i fo l'osmoz, é kan lé bon, bin, sa va. Voilà. Voilà. Et puis, on avait envie de chanter aussi un peu l'amour quand même. Ouais, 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 ouais. Donc, c'est, malgré tout, c'est, moin lé kan mèm kat bonom. Ah ouais. É sé sa la di livré. Ouais. Tony. Tony la di sa, Tony, ba, di, Tony la di, li la pa di sa, alé. Tony, lé toujour pri an porte-à-faux, konm Ah ouais, ouais, li lé pri an porte-à-faux. Ouais, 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 ouais. En tout cas, voilà, nou voulé shant in pé lamour osi. É aport de bèl zénèrzi a tout sak i ékout anou. Donk, sé pou sa ke le shoi dé shanson, kan mèm, lé vréman trè prési. É li lé an fonksion de shakinn de nou é de nos personnalités également. Bien sûr, bien sûr. Ouais, mé bon, na Néné, mé èske Pascal na son mo a dir, li, ki lé a la batri ? Bin, Pascal, sé le ritm, sé li ki di le ritm. Ouais. An fèt, nou lé trè santimantal, nou, mé i voi pa. I voi pa. Ah, lé kashé. Bin, sé pou sa nou la pran in tantine pou shanté. Alor, kosa lo tantine sa shanté ? Anfin, eskizé-amoin, lé pétèt pa péjoratif, le mo tantine, mé sa, sé in mo komin isi a La Rényon, hein, donk, i déranz pa, ouais, voilà. Alor la, kosa lo tantine sa shanté ? Nou sa shanté Isn't She Lovely, de Stevie Wonder, é vréman avèk in pé de dousèr. É pi apré, vréman, surpriz. Surpriz. Parske la dousèr, mi té koné pa tro, moin, si zot lavé sa, hein ? Ah, si. Si. I ariv. Hein, o komansman, o débu. Sa, sé konm dan tout relasion, sa. O débu, néna in pé de dousèr, apré, i devien la raj. É apré, i fini par kékshoz ke nou va parlé bientô, hein, ki lé lé violans fèt o fanm é o zom. Tout à fait. Hein, bien sûr, hein. Donk, tout i komans par dé mo dou, tout konm sèt shanson-la ke nou va ékouté tout de suit, la. Lé bon ? Avec plaisir. Lé parti ? Bonne écoute. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Let's spend one minute on. I never thought what love would be, making one as love as she. But isn't she lovely, made from love? Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Less than 1 minute, oh, I never thought love would be making one as love as she. But isn't she lovely? Made from love. Isn't she pretty? Truly the angel best. Boy, I'm so happy. We have been heaven blessed. I can't believe what God has done. From the earth giving love the world. But isn't she lovely? Made from love. Isn't she lovely? Life for love all the same. Love, I'm so happy. We have been heaven blessed. I can't believe what God has done. From the earth giving us this world. But isn't she lovely? Made from love. Koman i di, moin lé in zof ? In zof. Oui, parske moin lé an off dèrièr la, mé la an zof. Sé sa, ou lé an zof. Ouais, tank ou pa di moin lé in zèf. Non, mé lé pa grav, mé... On n'aurait pas dit, on n'aurait pas dit, on n'aurait pas dit, hein. Bien sûr. Avec tout le respect, mon nana. Jamais, jamais. Nou pas in bon moman ansanm la. Moin noré di pou Néné, oui. Pou Néné. Ah, la remark, dan le group, sé moin ki pran tout. Mi voi, mi voi, Néné, mi voi. Apré, ou na lo dolé larz, hein. C'est le leader, comme dit monsieur Gajan, c'est le leader. Oui. Nou na la fors trankil, nou na le leader, nou na le batèr. É nou na l'asidu. L'asidu. Voilà. Le brut, le méchant, le truand, é tout sa, nou na osi avèk sa osi, hein. Ah, moin, sé la bèt. Ah, sé la bèt. Ouais, ouais, ouais. Bon, nou atann lé korn, hein, dakor ? Alé, bon. Et la rose rouge, s'il te plaît. Oui, bien sûr. Bien sûr. Oui, parce que la bête ne marche jamais sans sa rose rouge. Tout à fait, mais je suis une rose rouge. Dakor, mi voi sa, hein. Ben, é la, nou va shanj in ti pé de rejis oubien nou va rès dan in ti pé pur lokal, comme on dirait, non ? Oubien sinon ? Alors, pas encore. Pa ankor, talèr sa. Non, tout à l'heure. Ah, mé lé présé pou sa. Nou va gard sa pou la fin. Oui. La, nou sa shant in shanson ke lé vréman ma shanson préféré. Oui. Sé Can't Help Falling in Love in You. Et là, on l'a revisité. Je pense qu'on va laisser monsieur Gajan en parler, puisque c'était le plus important, c'était la basse dans ce morceau-là pour moi, en tout cas. Ah bon, pourquoi ça, la basse ? Non, ben, c'est un morceau, au départ, il est posé, et après, enfin, posé veut dire qu'il y a la guitare, il y a aussi le côté rythmique basse aussi, et un petit peu de piano dedans. Mais le truc, c'est que arrivé à un moment du morceau, ben, ça change carrément de style de rythme, en fin de compte. Ouais, ouais. Voilà, voilà. Donc, de toute façon, c'est la surprise, hein. C'est la surprise. Voilà. Hein, comme d'habitude, on dirait une surprise. Et c'est une chanson que les pas, ils entendent pas trop à la radio ou autre, quoi que ce soit. Donc, le fait que moi, de la repris cette chanson, je pense que les gens vont entendre, dire, ouais, ben, j'ai déjà entendu ce petit morceau-là, cette chanson-là. Et voilà, quoi. Mais nous, on a fait un petit peu à notre sauce aussi, musicalement. D'accord. Ben, Elvis lé la. Elvis lé la, hein ? Toujours. Voilà, hein. On y va tout de suite ? Ouais. C'est parti. C'est parti. le shan. Stay. Would it be a sin if I can't help falling in love with you? And like a river's flows, and surely to the sea, and darling, so it goes. Something I'm meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. What men say, only fools rush in, but I can't help falling in love with you. And like a river's flow, and surely to the sea, and darling, so it goes. Something I'm meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. For I can't help falling in love with you. Lé antrin lévé dan mon né, marmay. Oté, mé, ah, ou la, dèk ou fini shanté, lodèr kari. Ah oui, bin, ou koné. D'ayèr, ou parti donn in ti kou d'min osi talèr. Toujour. Ou koné, moin, mi estim ke dan la mizik, nana le partaz. É i pas atravèr, bin, tout sak nou pé fèr o kotidien. Donk, pou moin, lété inportan. Moin lé arivé bonèr, bin, olié de réviz in ti pé le bann parol, ma préféré alé plish zoignon. É la, de tout fason, sé toujour la fanm lé a la kuizine, nou diré. Pa vré, mantèr, parske navé ke de bonom avèk moin. Ouais, ouais, mé i paré ke na rienk bonom ki fé in sivé pat koshon, mé i paré ke sé ou la shanpione. Ah non, sa, sé klèrman vré. Sé ou sa, in ? Sa, ou pé demann papa, parske sé vréman in pla ke mi afèksionn partikilièrman é ke mi fé. Mésyé Mod. Mésyé Mod. Mésyé Mod, èske lé vré i gingn fé pat koshon ? In ? Oui, mé dopi le tan ke ou koné anou, nou la pankor gout sa, non ? Non. Non, koné tout à fé gout anou pistash. Ah oui, sa va pa. Tout mèm pistash pou nou. Bon, boug la lé zamé kontan. Zot la vi. Lé ta, nou pistash. Sé pa moin i di, in. Mi voi, mi voi sa, mi voi sa. On va revenir après un petit peu à La Réunion, là, comme je disais tout à l'heure. On va revisiter un petit peu, mais le mot revisiter, lé bonpé moun i èm pa. Donc, on va recustomiser ou bien sinon, on va refaire à une autre sauce une des chansons les plus connues ici à La Réunion. On va dire qu'on va mettre notre couleur. Voilà. Et je pense que c'est important que ce soit notre cher Tony qui en parle. Oui, oui, parce que Tony, le piano, on a beaucoup de trucs à faire dedans. Alain Peters, quelqu'un qu'on affectionne beaucoup. Bah, on va dire, moi, on a eu la chance de rencontrer Alain Peters. Et puis, un truc que je suis fier de, par rapport au fait de rencontrer. Avan li la parti, bin, li la u la shans de dir amoin, zoué la mizik, aprann zoué la mizik. Bin, avan li la fèrm sé zié, li la vi amoin zoué, bin, li té trè kontan. Bin, sa la motiv amoin, la donn amoin lanvi de, voilà. Li la pa di aou rès la, maloya, li la di aou rès la avèk la mizik. Voilà. Rès la mèm. Tout à fait. Rès la mèm. É sé pou sa, sé morso isi, bin, Donk, kan moin na le tan, pèrsonèlman osi, mi travay sé morso tousèl, koi. Ouais, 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 ouais. Mé sèt shanson, Rès la maloya, une chanson qu'on chante dans les écoles, une chanson qui est presque à la limite, on va dire, après Cascavelle, qui est le rythme de la musique de La Réunion, presque Ti Fleur Fané, qui était un des rythmes de La Réunion. Aujourd'hui, nou pé dir, hein, sans se tromper lourdement, que Rès la mèm maloya, c'est quand même un des rythmes de La Réunion officiel. Oui, c'est une façon de voir sa musique, parce que Alain, sak li la porté, c'est de dire que le maloya lé kan mèm quelque chose d'important à La Réunion. Si nou oubli sa, nou sa pi zoué. Voilà koi, le maloya, sé in afèr ki port anou vréman. Ah ouais, é, ah ouais, défoi nou oubli, ouais, nou rann pa nou kont, é la fors ke sa i donn kom mizik, bin, lé inprésionan. Mèm, koman, Bernard Lavilliers la repran sa, na kan mèm dé gran shantèr dan le monn la repran se morso-la, ke lé jan i koné pa, mé la fason lé intèrprété, lé magnifik. Bien sûr, bien sûr. Rès la maloya, san kayanm, san roulèr, mais avec le groupe qui s'appelle comment encore, Dédé ? Les Musicos des Tropiques. Voilà, avec les Musicos des Tropiques, hein. Et puis avec Maud à la voix derrière, mais à la voix déchirante, à la voix un petit peu lionne, quelque part, hein. Nou di konmsa, alé, ékout vréman la shanson, la, regard la shanson dans un petit instant, là. Eh ben, nou, nou la u l'occasion d'avoir une petite avant-première. Et là, on va voir tout de suite le direct, là, de cette chanson-là, Rès la maloya de Alain Peters. C'est parti. C'est parti. Pierre-Paul, Jacques èk Joseph, Tropik é Centref, té parti fé konpagn pou shé pa kèl sharmay. Garoté dan bèl pay, grinp la-o la montagn, kom sèl rézolision, vann zot répitasion. Zot té bingn dan linkonpréansion, lété vréman total. Lo ti ki di sa bann la pa normal. Votré si la plaz La Rényon oubien dan sité béton, kantité la moral zot té aval. Malgré zot figir landmin kout van, nou té vé voir kosa navé pli d'van. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Mon ti momon gaté, doulèr la di pasé, pou avoir fé amoin. Oui, ton garson Alain. Néna osi mon fi, lo ti Anna Devi, la koni son papa sur le marsh le pli anba. Patou, patou lé zour, moin lété pou toi in bon soutien. Bien koni ke ma fé pli d'mal ke bien. Marco Bonpé noré pa fé sak toi la fé pou moin, kan toi la ramas amoin dan shomin. Fo pa kol kouplé èk lo refrin. San tro rod ki koné sa ti bien. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Midi té pa fasil, bon, pansé pa dosil, fo la bankaz pozé, rien fo kominié. Pran pa ou pou goril, ou vé artrouv out lil, pa tro martirizé, èk tout la di la fé. Osi zordi mi vé bien, sa ira la kours, lo refrin, si ton bom lo rom èk tout lo vin. Na rienk ou pou tir amoin dan se mové trin. Mi préfèr larg mon larm dan out la min. Mi koné pou moin sra difisil, mé mi voudré pi artourn lazil. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, maloya sa, rès la mèm. Rès la maloya, maloya sa, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Ah non, pa bezoin. Parske ou lété a la bas, hein. Poukosa ou vé film amoin ? Parske ou lété a la bas. Mi sava fé la bas in instan, mé pou linstan, non, pou linstan, nou la pankor anrozistré. Ma pankor alé a la bas, moin, la. Oui, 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 oui. Non, non, mé sa anrozistr la. Non, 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 la, nou va oir in ti pé. Ah. É apré, bin, ékout, ou va fé, bin, bann morso séga de La Réunion, séga de Jean-Paul Volnay. Hein, ou la koni, ou, se mésyé-la ? Pas du tout. Moi, j'étais en métropole, donc j'ai pas eu la chance. Mais par contre, ça a bercé mon enfance en métropole. Et là, du coup, de l'autre côté de la mer, nou lavé in ti pé La Réunion quand même. Ah, le vant ouvèr sa, tout papa. Osi, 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 osi. Par kont, li la bèrsé Jean-Paul Volnay, bin, li la bèrsé, é bin, zot tout atèr la, hein, Néné, bien sûr, puisque ou la koni ali de façon très, très, très proche. Très intime aussi, ouais. Intime aussi, hein. Pascal qui a joué aussi, hein. Aussi, ouais. D'ailleurs, nous, on a eu l'occasion de jouer avec lui, avec Pascal aussi, hein. Souvent des fois, hein. Et puis après, Ben, moi, ma u l'occasion de, ben, li té abit koté la kaz osi, hein, li té in pèrsone de Saint-Pierre. En France, là-bas ? Non, bien Saint-Pierre, Saint-Pierre, ouais, sa famiy, sé bann Polonais, li té zis koté la kaz, li té abit pa tro loin, bon, té voizin, on peut dire, sa mi té abit avan à Saint-Pierre. Et donc, ma u l'occasion de jouer avec lui une fois, li la fé in prestasion o nivo avèk saxo, la. É, ben, kom moin lavé la gitar, té pa tro loin la ousa mi travay, ben, ma parti pran la gitar, ma u sèt oportinité d'akonpagn ali a la gitar. Bien sûr, bien sûr. Nous ne cesserons jamais, Néné, de faire des hommages comme ça de temps en temps à Jean-Paul, Oui, mé tanzantan, mi fé dé, puisque nou la koni ali lontan. Mi fé lé dé shanson pli koni, Le Rhum la pa bon, épi Lasasin, mé dan nout program, nou fé dé zot osi, dé shanson ke Jean-Paul lé pa koni. Ah ouais. Ke lé osi manifik, an fin de kont. Bien sûr. É nou na de la roshèrsh parolié, dé zistoir. Donk, néna dot shanson ke lé pa koni, ke nou va romèt o gou du jour. Ouais, ouais. Nou na dé live ke nou lavé fé ansanm, ou sur scène avèk Gaby, Gaby Laï-Kune, hein. Oui, avèk Gaby, voilà, ouais. Ou li ékrivé sé tèks dirèkteman pandan ke nou zoué. Oui, voilà, sé sa. Hein, pandan ke nou zoué, li ékrivé sé tèks an mèm tan é li shanté konmsa, hein. Voilà. Hein, voilà, hein, li lavé sèt fason osi fasil d'ékrir. Fasil d'ékrir, voilà. Voilà, hein. Fasil d'ékrir. Ouais, é d'annuiyé lézot osi, in ti pé, hein. Bah oui, sé sa. Ah, moin té anmèrd amoin toultan, li vien isi, li dor la. Bah oui. Ah ouais, apré, moin, mi lès ali dormi, mi dor pa la, moin. Apré, le matin, fo mi amenn in ti four pou li. Bah oui. Ben, la, i fo mi lèv gran matin pou amenn in ti four pou li. Non, mais cette façon d'emmerder les autres et de nous emmerder en faisant de la bonne musique comme ça, et aujourd'hui, comme il est plus là, hein, on s'emmerde encore plus parce qu'on n'a plus l'occasion d'écouter sa bonne musique. Voilà. Voilà. Hein ? Sé sa. Voilà. É la, donk, se soir, nou va fé Le Rhum la pa bon, épi avèk Lasasin. Lé bon, alor. Voilà. Ok. Bon, c'est pas toi qui vas chanter, mais c'est Néné qui va chanter. La première fois, on voit Néné chanter. Ah ben, exactement. Ouais. En tout cas, sur Kanal Austral, hein. Mé moin osi, mi dékouv ali. Ah, ou dékouv. D'accord. Mé atann, ou koné lé mizisien ? Ah non, ben, moin, mé dopi le tan mi zoué avèk Néné, mi koné ke li shant séga, li shant osi zouk, biguine osi. Néna in bon répèrtoir. Ah, bon répèrtoir. Néna plizièr kord a son ark. Ouais, ouais, ouais. Néna sis kord. Mé son ark, bien zoliman, bien zoli. Son ark lé gran. Ouais. Lé bon, alor, OK, an tou ka, mèrsi bokou. Hein, mèrsi bien. Mèrsi. Hein, mèrsi Pascal, Néné, mèrsi, mèrsi d'avoir akèy anou. Alor, oui, mèrsi pou lakèy parske vréman, nou la pas in super moman avèk zot. É nou remèrsi vréman pou zot zénérozité. Parske sa, parfoi, i transpir pa a lékran, an fèt. É mi pans ke lé trè inportan de pouvoir redir. An tou ka, moin, ma pas in mèrvéyé moman. É mi souèt remèrsié égalman pandan se moman-la mé mizisien. Oui. Parske vréman, bin, zot lé vréman a lékout. É nou kas bien le kui vréman osi. Ouais, sé vré. É sé dan la sinplisité é du respé. É je pans ke la mizik, sé égalman sa, sé le partaz, le respé osi dé zindividialité. É, bin, voilà, koi. Dakor. Viv La Rényon, viv la mizik é mèrsi Kanal Austral. Alor, kom le prézidan la, ou fini out diskour avèk viv La Rényon, viv la Frans. Ah bin, amoin prézidan. Ah, ou prézidan. Ouais. Koman i fé pou zoinn se group-la ? Koman i fé pou kontakté se group-la, Néné ? Bin, soi i kontakt Maud sur son Facebook, oui, parske sé èl kan mèm la leader. Ouais, alor, Maud, néna in paz blé ou koman ? Alors, on n'a pas encore de page artiste pour le groupe, mais ça va se faire d'ici peu. Et après, sinon, on a effectivement des coordonnées. Nou néna Néné ke i zèr trè bien WhatsApp. Voilà. Donc, i pé kontakt anou san difikulté, mé nou va dir azot sa trè vit. Dakor, lé bon. De tout fason, zot lé inkontournab isi, donk nou sora touzour koman fèr pou rant an kontak èk zot. Hein ? Voilà, sé tout. Avèk plézir. Voilà. Mé bon, alor, an tou ka, mèrsi bokou. Nou va fini avèk dé shanson de Jean-Paul Volnay, Le rom lé pa bon mèm é Lasasin. É Lasasin. Mé bon, an tou ka, mèrsi bokou. Nou artrouv in proshèn foi ansanm. Mèrsi. Mèrsi ankor. Eh, Maud, ou koné shomin mintnan ? Lé bon, viv Sainte-Suzanne ! Lé bon, OK, allez, à bientôt. Big up, big up Kanal Austral. À bientôt. Au revoir. Nou artrouv, manzé lé bon. É alé manzé parske lé bon la, lé lèr la. Lé lèr. Alé, alé, lé lèr, lé lèr, lé lèr. Manz pa de koshon, Maud. Alé manz pa de koshon. Donn alé donk. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Si. Lo rom la pa bon mèm. Wayo. Lo rom la pa bon mèm. Donn ali donk. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Sé pou fé plézir ke ou gout ali, pa konvivialité. Tout an konésan, lé pa bon ditou pou la santé. Tèlman de sibstans ke la prèsk lo poin lo doi refizé. Sa ki donn lo gou la par lo sharèt ke li va ralé. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Yo. Lo rom la pa bon mèm. Donn ali donk. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Wouhou. Na bonpé déga ke ou la fini fé dési la tèr. Dan bonpé fami, parmi lé zami, ou amenn lé malèr. Lès aou trankil dan boutèy la, amoin mèm moin la pèr. La pa bezoin travay domin, moin mi lèv 4 èr di matin. Oh, lo rom la pa bon mèm. Wayo. Lo rom la pa bon mèm. Donn ali donk. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. Ti boir mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Ah oui ? Lo rom la pa bon mèm. Ah bon ? Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. Ti boir mèm. Oh, lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. Ti boir mèm. Lo rom la pa bon mèm. Donn ali donk. Lo rom la pa bon mèm. Donn sa mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm.